Movimentu Progresivu Ativista Partidu Os Verdes de Timor, Maubere ukun rasik an, Maura hala'o Konferénsia Nasionál dahuluk hodi konsolida unidade, diskute dezafiu no hametin papél ativista joven sira. Konferénsia Nasionál dahuluk ne'e realiza iha salaun Igreja Osana Bebora, sesta-feira ne'e. Konferénsia Nasionál ne'e ho objetivu atu konsolida joven sira hodi apoiu partidu iha eleisaun parlamentár 2028 mai. Prezidente Movimentu Maura, Noé Bernardo, konsidera Konferénsia Nasionál dahuluk ne'e importante tebes atu hametin unidade interna partidu nian. Portantu, movimentu ne'e hamriik atu kontinua servisu ho responsabilidade ba povu no nasaun. Movimentu Progresivu Maura, movimentu ukun rasik an, Maubere ukun rasik an, nia papél importante mak ko'alia ba ita-nia sosiedade. Katak fa'an rai, risku ba ita-nia estadu, risku ba ita-nia jerasaun, ba ita-nia bei-oan, ita-nia bei-oan sira mai. Ida-ne'e papél importante. Kuandu ita sita kona-ba ukun rasik an nian. Ida. Enkuantu Prezidente Partidu Os Verdes de Timor, António Lelahunu Cruz reforsa katak, ohin lideransa partidu mai fó pose ba organizasaun Maura nian, ne'ebé mak apoia programa partidu nian. Barak ba ohin ami halo tomada de posse ba organizasaun Verde, organizasaun Maura nian, organizasaun foun ne'ebé maka afiliadu ba iha partidu nia programa. Organizasaun ami hamutuk, organizasaun agora hamutuk 15. Ne'ebé ho Maura nia prezensa hamutuk 15, hodi servisu, reforsa, sosializa vizaun partidu no ideolójika partidu ba iha ita-nia komunidade. Portantu, hanesan prezidente, ami agradese maun-alin sira ne'ebé mak organiza hamutuk, hodi bele partisipa no luta hamutuk ba ideáriu verde. Iha ida rua prepara hela para sira atu bele deklara ba iha apoiu partidu. Ne'ebé depois mak ami sei informa organizasaun sosiál. No daudaun ne'e membru Movimentu Maura hamutuk 136, ne'ebé mai husi munisípiu 12, inklui Oekusi. Konferénsia Nasionál ne'e mós hetan prezensa husi Sekretáriu-Jerál Partidu PUDD. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.